moshari emeng ka bo morupola go nyaka ka moka ke a re latelle moropa ke la ke mabona ga go le tlo shuta meriti ya le tlo shuta rena ba bona santate ka pela ka sebe ka morago ka go se next station e gopelele le bone le teka mo le kgone go bona batho ba le ba shutang ka re mo ke le susufela go gopela extension mabona bone le le wano ga mabedi a teka mo pela kgone ba nna ba camera e kgone go ntsha go bona ngana ka re di tlo ntsha le susu ka mokana ga tsone yalele tutaumo yalele tutaumo ya yalele tutaumo nako ya tsamaya sa kosheng ya popone ya bosigo ke mare a re bineng re kgoneng go tšhaisa heiwe e na le mabala ya makatša heiwe e na le mabala ya makatša
batho ba ka moka ba nyaka go bina ba llele mpa moropa ba utlwa go lena mo next a ke nyake motho ke soja na mla mandawe ke soja na mola ya mandawe ke soja na mola ya mandawe ke soja na mla mandawe ke soja na mla mandawe le latile tate ka pudientsa a ke lokise ditaba tate Tšiane wa dinneng ka mogae o le phabatše gabotse o le dietse dilo go ya ka mokgwa badimo ba beng ba mo hlalosetša ge le tabaši tate mogolo wa rena ngwago mobe o ngadile ka tšatši le la lebelele molata a šala thabeng bana ba tate mogolo ba ga mokangwe ba swanetse ba nyaka pudi e tshweu ya go gatlana le boberaone ba tee majwala ka lapeng la mokgalabe la go ba le maswanedi ba molate thabeng mo tate mogolo wa rena a leng gona a le sa phorola phorolo tate o le bietše yona tabakgolo ebile mo tabeng ya botšea moya wa mokgalabe e re ke le tlhalosetšeng sona ge re nata modimo re ya jala ka mogae re a tsebiša badimo ba ba leng gona ka mogae gore botšea tate mogolo wa rena kua dithabeng fela ge e le gore ge re ita kua pele ka go thoma go tsoba tlhakatlhakana modimo o thoma go tibela tsebe gore wa kae gobane tate mogolo wa rena ge le re ke motšea o wane le tela a ya maka tetelo ya gore bana ba ka ba tlontšea ge le ba supa wena tate mogolo a re tla o ntšea o reka dipudi o reka dilo tše ka boka ba nyaka go tloga thabeng a tle kgausu a tle a khutše gore lapa le le neng le maswanedi ge di e tla go molata e be a le kgausu a sa tlo a sa le kgole bošaedi o diagetše moo ge ramogolo a thoma re e re le nna ke motšee a ye ka lapeng laka tate mogolo a thoma go sebušišane le ditaba a thoma go šala thabeng mo e leng gore le ile gona le tlhabileng kgomo gona modimo wa ngaka ge e le gore go ne se se riagang se sa sepela ga botse ge moya o šetse thabeng re tshwanetse re o late ande modimo mongwe ge a kwatile o a gobatša ka a bolele lebile le mafu a mantši go a tshologa madi a kgomo go hlokofala motho go a tshologa madi a kgomo go hlokofala motho ke sello sa mokgalabe se se šetseng thabeng a swere dikgomo a reng ke aneng gae ge re phasa modimo moo re re tate mogolo re tlo go tšea bakgalabe ba kgoro ye ba šala ba kgobokane moo ba emetšege ba moka gore ba boa ba etla go goroša modimo ka gae ge le boa se ra swara selo medimo e na le e laetšeng moo e ya kgopišega ramogolo a ka se tšee modimo ka pudi ya lena a ka se tšee modimo ka kgomo ya lena a mo tšea mo iša ka gagage ge a fiša ka gagage modimo o go kry-a emetse ke mang gobane ramogolo le motšeri le le dietong la go
Thabeng la feta le motšhene e be le sepela ka dilori le ya Thabeng mo ngaka e beng e bina ya le bontšha gore modimo tatemogolo wa lena šumo o ba e tla go khutša ka gagago taba ya diphoofolo kgomo e ntsho ya poo e nyala ka kgoši ge re ntšha kgomo ya poo ke le kgoši ya go thiba re bone tibamollo re re ka moa go sa tsena motho ke kgoši o a leng toka ya gore ga ya go nyala o bile re nyala tibamollo go išiwa poo e seng kgomo ya tshadi go išiwa poo e ntsho ya go ya go thiba go bontšha gore ka mo go tlo nyala kgoši go tlo tswa mmago setšhaba ya go tima mollo dikgorong tša batho ge re lata tatemogolo wa rena ka pudi ye ntsho re tlo ba le bothata mara fela a re sekeng re agata mo e leng gore motho o rile o dialetše se sengwe se seng sa sepela gabotse ke motho a nama le nna nka diaphoso fela ba ga mokangwe o ke tataka o lebolelang ka ena le re batle fa a leporošing tša diphololo di sepetse gabotse taba ke moya o šetšeng Thabeng o senkeng o sepela gabotse o šaitšegile go tloga mathomong leina ge le ya kua le bitleng la gage mo ramogolo a beng a motšedi a mmeile gona la ya go tšea lefela la le tliša ka mogane ge e sa le le tšere mogala bona le mokišitše moo dilo di a senyega mahu a aka malwetši a aka mebereko ya batho ya senyega manyalo a batho a senyega ba ga mokangwe jang kwa gore ke re nankušelaratogolo Alo, a botse go dirile ba go tšeanare o gona kwa re le go gona tatemogolo o le boditse jalo nna ke go fa tsela ke re ge re lata modimo o diile jala ka gae wa begela bagala gore kotsi ya tatemogolo a le emela a le bontšha mo a leng gona ka kgolofelo ya gore le tlo motšhea le motšiše gae ka lapeng la gago ka ge ba kgethile wena gore o reke dilo ka bokana ga tsona ge o boa o nonnoši o se ngata le modimo la molatileng a go emetseng a go fileng maatla a ntšhitšeng seporofeto a kgetha wena madimo a thoma go dia go kgopišega go kgopišega ga gago o thoma go kgopiša mang yena modimo a lebelele molatile o thoma go ngala o boela morago kae Thabeng mo lebelele molatile gona ramogolo ge e le gore ba nya kotsi ya modimo nkebe a diile jwala ka garaga a reka pudi ka garaga a nyakangaka a lebitša retlang kotsi ya ngwanešo goba kotsi ya tate a go kgonaga le modimo a ka ya ga ramogolo ke raya gore a ke tsebe gore batho ba gona mo a sena ngaka ke nnoši a ke re mang o diile phoso ngwana phoso a dira ga a bolao ge e le tate mogongwe ye ga e bona ka mokgo nna ke e bonang nna ke le botšana ka mokgo ke e bonang ande ke le botšana ka setho sa setšhaba ba rena sa go lata motho a ke tsebe gore setšhaba le lengbola kae ge le lata mogala go bua ga ramogolo le rile ka jwala la phasa la botša badimo ba mo gore le lata mogalabe ge le ka bua le le nnoši mogala bola mo e leng gore ba motšere bona ka lapeng leo a go no rakaya gobane modimo ga re monata o dula ka kgolofelo ya gore ka lentšieng kua le kry-ile ba leile le bita kere leile ga le botšela phumpantšha le bita lena a bona kua ke le fa tharollo ya gore re tshwanetse re molate kule bakana ba se ka ya ku batho ramogolo wa jareng tatemogolo a mo iša kua lapeng la gage a motšea ka ditlabakalo tša gage jona a botse ga ramogolo o ile a itse ga ramogolo a go kgona le modimo a ka sala ramogolo morago a ya ka garaga mongaka o itse a re botsa ka mokgolo gore a ba tshwanela empa a re botsa gore re motšea gona mo gore a go sianse ore re ya tharollong ya ditaba wena tatemogolo o ile wa kgotsofala ke bolelela wena ka nako wena o tlile le dilo re le kua Thabeng ge ba re modimo la a sataka gago wa tsamaya wa ga ramogolo wena o ile wa kgotsofala a senke wa kgotsofala ande o ile wa kwa botlhoko
jalo modimo a ka tsela kgethile wena and then a boa kua pela o hlanamela and then wena le wena pelo go ya lokologa le tate mogolo a sia ka ge le wena o senko lokologa le tate mogolo a go ga ya ku karoloshi re apea jwala ka mo re a tsamaya re a thabeng ro tšea tate mogolo wa rena mo e lego gore ba di šupeditše gona tate mogolo wa rena ba le gona tate mogolo a ke re laeditše ke motho a se phoso le gore le nna ko lelaetša mo e leng gore tate mogolo ro baitše gona o re bitša gona thobela ya no diabo ndala wa fatwa ore o mola le mre and then o mola ke sirupe a re ba le mre na mugusha hape ore ke butse ke di dupe fa mo na mre hele wena o tlo ri aywa na eder a re se dupe re batla mo hutaba re ra mre a go yalo se dupe ra mre wa tlo mo risha mo straight are le be le tlemo e lo ba mo ga ya go mo o ka re o fela ke ya gore mhlamo ka bona thukola le go thupoletsa go gona bona ga tlo fetse mo nne le tsere bolela a re mo khopeleng tharollo mara o reng ke sokola tate o maka ke tabe ke bolelang wa ikušisha ka ke nne ka rong kwa ga botse thuni gore ke ya kae a ke re re lata modimo tate mogolo re tshwanetse re apeye jwala ka mo and then re ka fihla kua pele ra tšhentšhalana ra ra aowa a sa ya ka mola nna ke le ra mogolo ke le tseleng ka nore a imotiše mo go nna a tleka mo go nna ge re bua mo o rara a ka ya modimo ka mola a ka seye bothata ba kgolwageso batho ba bagolo ba kgolwageso ba ra ba buka go le ngwana o bolela nnete ba re ngwana o ba boditse le wena ba botse ka re go le dilo tse dintse se o sa se tsebeng go ya pele go le go botsisa go tshwana le gona nako e rona tlhatlho tse ba di tsamaile ba go botsa ra mara ga ke re tshwanetse re kwe gore go tshwanetse go tsamaile o dirile mmereko go tshwana le rena go sasa tumelo tse o tla bona re tate o tlo bule go ba gore sepetse jwang before beke tse tharo o tlo tate gore tate go sepetse jwang le rena re tshwanetse re boele ko e sa le semetseng ko go tate re re go tsamaile jwang then re ro batla ke be sa fetli mengwage ke sa fitla go itse ba re tletse ga ba ena re gona go tshubiwa ke thabeng gore e le maki e le boitumelo le ba bangwe ba sa tlang ba ka tla thusa bothata bo ke na le bona mo go because of all of that o ka ba ithomela ke ba ke a go leboga mogala bo tswa go thosa tate papa go leboga e le gore ke le moreng go ne mo ke fatlhegileng nyana ka nyana a se phoso ge e le gore ba bang ba ka mfatlholola ba nkiša nneteng le golo gore kgoro ye e nyaka nnete e fole e be gabotse go satle go sa ba ditlaišego tše di bang gona jale tharollo ke e nna ke bafang and then tše dingwe tate o di dirile gabotse ona polelo ngaka thobela ya setšhaba ka moka fatlholana wa bolelang ke phokwana ke re a thušana ka mebolo nna ka tsebo yaka ge mokgalabe re molata ntwa mathomo re dula fase ra tseba gore tata go rena re ya molata re mo iša kae ke ntwa mathomo ge re mo iša lapeng la gage la phejane ya gage mo e leng lapeng la Maswanedi ra dula fase ra bolela le lapa leo ra pea jwala ka moo okay go ne le gore di-situation tša malapa mannyane a Maswanedi di be le ka mokgo di rarakanang ka gona ge e le gore go ne le mararankkodi mo lapeng le e leng gore tata gore na swantse a tlae go goregela ka go lona re a tseba gore lapa le lennyane ge le palelwa lapa le legolo le tšea karolo ra bua ra bona le baka gara mogolo ra bolela ene pele re ya bua go mogalabe re ya go motšea re ya go yena pele re ya go mmotša gore tate mogolo re tlilo go tšea ka labokaa ka dika re go iša lapeng le leso re ya mo tsebiša gore re mo iša kae re ya mo tsebiša gore re ya go motšeaneng
e le rena bo mang le bo mang and then ra tloga ra ya go motseng ge re ya go motseng ge re fiša kua ra motšea ka mogore motseng ra tseba gore ke jwala le pudi le tše ding tša go tšea bahuda di tseba ra morwala and then ra moiša gae leetong la go ya gae go ne le mellwane le tše re tšemeng re di tshela re di bolediše ge e le dinoka re a khunya mara mmotla gore re a tshela noka ke ngwaritse goba ke seketekete re a kogo be re fiša ka gae jwale go ya le ka mogo ke e bonang ya ga mokangwe ebile phoso e tee fela ge e tlamo mo le nna ke e bonang phoso Mogalabe o tsebile ge a tlo tšeiwa a išiwa lapeng le leso mare ya re ge ba fiša go Mogalabe ya ba gore dilo di a fetoga ge dilo di fetoga Mogalabe ola ga a sa tseba gore mola a beng a re wa ya ke kae ba tšhentšhitše mola ba beng ba mo tsebišitše gore ba mo iša gona ga ba sa mo iša moo ke mo modimo a thomang go rarakana gona a thoma go henga a boela morago modimo ge a ngala o boela morago mo le motšereng gona ke ema ke rialo amen e koreke wa di khete tu yana ka mo dilo ka mo ka le mo wena ya dilo ka mo ka le ya tate o lo rope ga mola le mola o e kwile tate mogolo ya okay ke a leboga e tlo loka e no ba ka botse ebile ya loka a re sa phorola tše di rilweng ke tate o di dirile di right rena re tswela pele re ya go noria yeo fela then dilo di a ba ka botse ba ka bukangwe le swanetse le ratane le hlomphane le tshepane le be le nnete godimo ga maphelo a lena le godimo ga bana ba lena le sepediša dilo tša lena ka nnete go sena lehufa go sene bopelompe go sene taba gore o mongwe o naganela mang bobe bo bo rileng dilo tša lena di toloka di tlo ba ga botse badimo ba bolena ba kgatlhe ke malwetse a lena badimo ba bolena ba kgatlhe ke ditaišego tše e leng gore le ka gare ga tsona badimo ba bolena ba thabiše ke dipelaelo tša lena a ba kgatlhege ge bana ba lena ba dutse ka gare ga malapa ba palela ko wa dikolong ba bangwe ba dutse ka gare ga malapa ba palela ko go bereka ba bangwe ba dutse ka gare ga malapa ba palela ko go nyama badimo ba lla ba e tlhabele peo ke mo ba reng re santse re lokiše mo go leng phoso gobane re dirile mediro mentši ya badimo ka mo maraga le be le dipoelo tše di botse ge re santse le be le dipoelo tše di botse le aparela ke mathata yela dikgomo a re e fetšeng ga botse le yona re tsebo ra e tswalle tate šule o tlile re mmeditše ba ile ba re moemele tate le yena šu wena o fihlile le yena a ka tlhalosa ka mokgwa a tsebang taba ya lekgomo tate mo mmane le mmamogolo ba e feditše ka gore mmane o tlantšha kgomo tše 4 ka mola šakeng ke ra mmamogolo o tlantšha 4 a fa mmane wena o ka e tšea ka mokgwa o e tsebang gore e sepetše jwang ageng ke nagana gore ba ga mokangwe ba gala ba ba tseba gore mma ga a tla ka mogorong ba mo file dikgomo tše 6 ba mo file dikgomo tše 6 and ne le re di tswala ge Mogalabe a rekiša na a re bitša ka moka a re botša gore no ke tšea kgomo ya mmago ke e rekiša mare ke e replaca ka eng e tsamaile so go fitlhelela go rekišitše le re tlo re ba go 4 le le mollo yo mo ba re Elvis le mpho wa Ramgolo le Frank fetšana ka mo rekišitše ka moka sebaka jwale ke kwele ke le mo tseleng ka Facebook live o bolelwa gore o ba tšere dikgomo tša ka mogae ba rena a di tlhokomele nna ke stopile go diša ka nako ne ke tloga mo ke ya magoeng ke nako re stopile go diša ka moka o mollo mo ba re ya magoeng ka dipereko le ka dikoo jwale ke no se tsebe gore ka gore dikgomo tšeo di a tsebega ke ba re fatše 4 ba ratše 4 tše feng tšona tše ba di tsebang ka gore ke šo ya gore ba di tseba a gone motho a dišitšeng thata mo go feta tata go maki wa di tseba ke šo a ka di šupa ka no ba palela ke tše di tsotšong gone jwale le yena fetšana ka mola wa di tseba le dikgomo tša ka mogae lebaka la gore ka nako ne le ka mogabo le tlišitše maki
gore ba fe mma committee ke stopile ke nna e re ke re lo a re boele morago ntate go moremi a re tlhatlhe ga botse ka gore o e beile ga botse gare ge Mokgalabe a ka tlhokofala a sa ba dikgomo ka mo go seneng dikgomo ka mo go tshwanetse go tsa kgomo e tee ba ise ka moo jale ba dira jwala ba tswela pele ka process eo mara ba tseba ga botse gore Mokgalabe o tlhokofetse a bile dikgomo a le a betsetse 6 o di abile dikgomo ebile le sepetlele sa le 6 le ditswedi le di tloga di tswala ka ba rekisa fela na ka gore mana a ka kitchen ka dikgomo ka ba rekisa dikgomo tša mma na re bitša yena fejana ka maro a re bontšha re ke ja kgomo ya mane ka mo ke mo e replace ka eng jale ke makala ge fejana ka mabolela gore tate sala a di tšea a re na re di tlhokomele ke dipotšiša gore go kgonagala jwang gore a ka re fa dikgomo mara ga a di tšea a se botse rena a botša bona fela a ke tsebe ke no se kwešiše gore ya kgonagala gore a ka re a mo fele ka a mo tšeela a se mmotse gore ke tša kgomo tšela tša gago jale di boela ka moka gore a ba di tlhokomele a go boleleng dinnete e le gore ke bolela maaka gore mma a tsena ka mo ba mofiri kgomo tše se dinako e na a re a rekiša tša mma na a e replace ka tše dingwe e le gore ke bolela maaka a ba tlhatseng ba gone bišo ba gona motho a ka šo le kae ka moka amen motho ka seno tlhobola ke dira bitsa meeting ya bara mogolo ka moka bara mogola mo kwetlela mola ka morago go ile go tsoga taba ya kgolokgolo mo ke ya gore ramogola ka morago ka mo o ile a botsa ka oa dibukao a mmotsa ge ba go botsa gore dikgomo tse ka wa tseba ke gomela go botsa kgomo number 1 ye tse di dikgomo ka mokatletswa keng gore ke eng ke efeng ke gomela go supe moo a botsa ka oete a senke a supa kgomo ebile a se ka e batla ba gona ramogola ka mmotsa re ke gomela gore o tse tabeng tsa bana ba babedi because ke tlo boloka so gone jale nna tate moremi be ke gomela gore ene magammane ba tseba gore kgomo e tshwana le motho ya thegiwa e tshwana le motse wa thegiwa so gone jale ene gona ke bampotsa mare ke setlogolo ke ena a thusa mma ka lekgomo kgwedi e nngwe le nngwe a thusa mma a montšha trust so ke tse ba bolang ba re gore nthoeentene ntho e kgolo moki ga ba bola ka 20,000 tsa bona tšeo ke gopela go tšhatela ya šemo ya mokgatlo e tata mogola rena ye a botla rena mogolo re ka eba ga kua go lwele le moleke tšhata gona e lebega a tše tšhata gona ga kua ke a leboga a ekula gape re fela ya e reng ke kwe tate ka mo tatago makita nke le batamele mo a ba batamele mo papagoleo o ka lesusing ka moo haye baba unthumile ngizobalanda o baba unthumile ngizobalanda alright Yeah. o ga e dire a thoma bolla ka dikgomo ka tšhateng ke kwa botlhoko thata ke kwa botlhoko mogolo ka re kgomo tšeo le ke tlhokomeleng rage ka mo ke nna ke tlhokomela kgomo tše ka mo and ya ngwane ba mpontšhe tsone le tšatši re tloga ka mo dilo tša seemo ya diphetla ka ile re tloga moraga kgomo ke di ditlhao tša bošakeng ke dipeile group ka kgomo tša mantše ra ngwana mpontšešeng tsone ke ditlhaotše ka moraga ka rašaka o ba betsitse kae rangwane le se le tšhidisoese le tšhidisoese ka ke tlhagola mananya wa tsone ja ba mogoneng mo ka bošakeng o beditse tlhao tse di tepeile o emišitšana tswa go ka mo nna ke bagata ke tabe one e le gakoloka ka morago o robeja nke ba re tlo mmitša go ya re mmotša re mmitša mokare o nya botša kgaetsele ka mmotša gore
ke re ke gopela gore o mpotse kgomo ya number 1 ye tlhotse dikgomo ka moka because le tatago ga di tsebe wena ka ba monyane go tseba jang alright Komuke ka tatu molo babu. Kile ya la shala afali shala ka muka. Orisha ngolo. Ya fa face. Nje mere tulo mere. Thank you what you get travel dana ka bai. Rambulo ata ka bai. Ta khubla mukhala. Ta makhula or ur jiwe le la tu khomu jiwe le feram khomu. Jile ka fa to ba ka. Ka famire ko. Kula ta khunje na ko jile dana ka ma na khomu ka khomu tu ji. Akla ala kita ta ka na la ta mu to ala ta khomu shu. Musha khomu ka musha. Alright, a re boleleng go iruma ke gona go mo tsa mmane ka mo ke 60 tse go ntsana o se ke go ba go mo botsa dishika ke tla pele ya go la ja dishika ba re shilo le mo tse sa lona ka go ya le ke ya ka ka tsa alright ndo go le ke ya ka go go la go khaje le fele ke mo joro ma khali tsa ka shake ita ya ita ya ka shake ko go la a di tsire ka shaka di tsire a di tsire alright go yo so la go la ona ya ka shake na ke bona ga di emistel tsogo ka tata moremi nna ga isabe ke tsa go botsa kgaitsedi ka bošakeng a ka tsa ignosi re ntse tsa boswa ka bene because go even e fela mma tsone ke stressa ba patele so mma wa tsone ke stressa sometimes jalo bona o se ke ba patela ka go banyakang because mma gore jale ba go tsa rena ene gore o tsone ke stress mara bona o sa le mma gore go ile e fela se ba patele mma ke bona ke ntshega mo alright jale ya ke bona go botibile wa batamela lokisa le bone le lalaki o ka re That's right. ya abutu batamela suela la tseba go pusha bohloko ge kgaetšedi ya lebana wa lebala gore mma o patetse dikgomo over 20 years maybe wa lebala le gore mma go tlile yo moratekana mohlomong re swantse go tšea from moo a kgone go tseba gore mma go tlile jwang gore a be ka mo lapeng o di lebetse taba ja gore ka nako e mmana ka mo ke ena na patela dikgomo ke ena na reka ditlhare ke ena na re patela hospitals grocery ke dula ke nnoši ka mona o di lebetse tseo gonne o tseba go bua le gore bona ba trafela ka tswa di dikgomo tša batho ba ka pro bo tata mo ke ba patela dikgomo bo thata ba ga e bile go bolela nnete gore dikgomo tša mmanishidi ya ba go swantse la tšo go tšhakeng ene ke a makala ba go bolela ena go swantse go tena fejadula o re dišiteng le ena a kgone go tlo e tlhaloša ka gore ena santse a dišeleko o no tseba tša di bolelang etse go dišila ka o bolela tša dikwa abutu kae mara ka mo gae o re dišiteng le ena a tata tlhaloše gore maybe abutu kae re rumenta ba dikgomo bana he baba unthumile ngizobalana are baba unthumile ngizobalana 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 ba unthumile ngizobalana are baba unthumile ngizobalana
Auye mama we, auye le riboni, auye